Hello guys, welcome back to Kingoicho third day achaini. Tuni Kingoicho kimanna hi ni thum ahi tan a, tuni last day. Ti eiho lah a tu chung hi aumna hi amasapen ahi. Chi Kingoicho hi themkhat kahet dan hin kisei leng na. Eiho trade and commerce ti ham amen pen a entrepreneur tampi hung kisep doh ahi tan, chua hi promote hoitah a bol ding ti hi tu chung program hi Kimin organize abol na. Tua hi chulai hi Galngam Art, keiho Galngam Art in jong nasatah in art work ho display kabol uvin na, chi Galngam Art chulai hi. Galngam Art proprietor. Mosna artist ama hi kineppi um tah eiho society sunga dinga. Art langa hi MFA, sculpture artist MFA hi. Kipa min na ama, chua hi ama khut suh ngan hi o chi. Observe hoitah a kabol ahile. Chulai mi attract mama in na chi art work ho hin. Mi jong lim akil, ahung sunsun chu lim kila lou um lou hi o. Tu chung hi apatna hin, kum kit lha kit leng na. Sanga hoi jol pha jo organize hung kibol kit mai thei kagen cha dan ahi na. Aban kit na ding hin kigong tauvo, tu chung hi achaina ahitai o tuni hi. Ole, tuni video ana view te le. Store ho na, ground pam a hi dukan tampi kibol. Dukan ho hi abon a hi art work hihen lang, art lang, ahilou designing lampang na, abon a hi ama ama khut suh ngan chang. Min ajuh hi, chua hi kipromote na tu chunga hi. Tua hi Galngam Art na hi, keiho touna hi na, Galngam Art te hi, thil kan vetsah ding hi. Hi. Amasapen a hi chi, a price tag khu veleu chun 15,000 na, 15,000. Abana chi ahile, ipu pau Seiminlen Doungel na, Walizan pen a inei u na, abana chi ahile, price tag hi 3K hi o, chi Godal o. Abana chi price tag kisem lou. Hiche lai akitah pen hi le 35 na. 35 a kajoh lhah vai tai, kipa um e na. Jan hi a chu acho ding, acho doh vai tai o chi. Abana chi ahile, chi a price tag hi. Chi ga ve kit leu hen tun 25,000 na, ai 25,000. Bound decoration nga hoi a hoi de hi. Abana chi hi ahile, price tag hi ve leu chun chi. Tribal, iti ga sei diu ham. 14,000 na, 14,000 price tag hi. Abana chi ahile, Godal chi, feet 2 pa hin na, feet 2 pa hi price tag hi 8K, 8,000. Abana hile Gandhiji, Gandhiji na. Abana chu hile chulai Godal ho hi feet 2, feet 2, feet 2 ho chu abona hi price kibang 8,000 o, 8,000. Bana chi chu hi kibang ta na. Bana chi hile Khukon Construction, Khukon nahet diu ahi na, Khukon Roofing Industry khu. Amaho khun adei tah a, design adei tah a akisei uva, hitia kisem pi hi o. Nanghon jong nadei dan, design nadei dan dan uva na, nakisei uva. Ahile kisem jing ding tia hi. Abana chi ahile, chi ahile, price tag hi 25,000. A background story vang hi nasa hi o. Chi ahile Unicorn Horse Sculpture na, price tag hi ve leu chun 75,000 na, discount hoi dan dan hi 30,000 discount kibol hi, tua hi 45,000 a kijoh o. Chi tu kah seh seh a dinga discount kibol hi jana. Chi akichai teng le, program kichai teng le, 75 mama hung kijoh kit ding ahitai e. Tuni guest hi ding ho chu, tuna hi, lamkai hung la pan na, si. Feet 1 le keh pa hi thum la diu. Thum na. Oh, mi ta lou na. Ang poi mo le pin la be ta le ta. Tam del mo. Ha, hola nam ta. Nanum phai. Ni special guest wa de kina de na. Ko tha pi dang ha. Tha pi. Home delivery. Home delivery. Like pizza. Ka upa jong hung tai e. Tuni ka upa eini kilo theu chu. Vatang o. Songkhol gya kilo. Songkhol color gya kilo. Ilim jong kilo chu. Nang, ka gel gel. Nang na hoi tu la. Ka gel gel na. Tu chung i kha kingoi cho hi na, nang het dan ka explain tong o. Kingoi cho hi. Kingoi cho hi i pao a hi, thulhu nai se a le nom in na. A meaning hi sei la kha hin kingoi cho ti le. Kingoi cho mong mong hi sei le, ipi a, ipi na kihin su gu ham. Tabang na. Ipi a na kingoi cho gu ham. Ti tang, a meaning hi ha hai vang pao hi, a ha lai ta hi ka dei hi. Very unique. Ole, ole. Tu chung kingoi cho, kiman na winner. I u nu le i u pa ana veu te na. Amani hi. Hi cho hi a bol hana. Chi ai first a la hon. A sei ji dang ke, a che mushroom na. A hi mushroom hi a cho hi. Cho hi i ti ti siam hon tam na. A kidang he nge si a hi. A unique ji a hi first a la hon ti dia na hi o. Ngo. Handshake. Amai he u hin na. Amai in hoilang langa ga jil ham. Hoilang langa ga jil dan ham. Kei hi alhangpi a hi Dimapur a one day training bou ka chi bou chu. Kei vang a alhangpi a hi ka sim tho ta. Nangma own research na. Tu chung kiman na chu kingoi cho chu first time dan chu na ho. Ka het lou chu la first ni ke ba. First. First time. 1 lakh rupee he o, rupees. 1 lakh rupees. To nai te he. Ye u te ni vang he. Ni lha la. Sami ni on dai te. Dukan chu ipi ipi dukan ham chilai he le food hotel. Food hotel ahi na. Chun Chun Food Hotel. Dukan ana ve lhau te ipi ipi dukan um ham. Chilai hi. Neikim mushroom lai winner, winner la ho, winner la te na. Aban lai hi Gangam Art. Chilai hi le bora, bora neh thei umna street fry food. Lai hi New York comfort food. Bu o. Chilai hi KD Kitchen. Neh thei umna chilai jong hi restaurant mama te dan e. Chilai hi jong hi le restaurant. Abana hi le Flavor Fasam. Chilai hi le ka he he ana. Ipi tam. Hei, ipi ipi kijoh hitam. Chilai hi candle. Chilai candle ho hi hoi a hoi thei hi. Nangho sim jo na. As creativity kiti cho hi cho. Cho hi candle ho hi. I ha jong le a flavor namtui thei ti dan dan hi. Chilai hi le. Mi ni kamu e. Chilai hi le traditional puna bag kisem ho na. Chilai hi traditional handcraft kiti ho na. Jat jat um e lai hi mekhe, chi ipi hitam, grapes. Chakhon jong coffee donna ding. Ais. Pu nang lhun la jon thing. Chulai hi leipi kit ta e. The Bill Bus. The Bill Bus. Bill Bus. Numei ho dinga ngolna thei hi lai um hi, lai pi hi. Aban le. Chulai ho hi pa. Chi nang sim chon na. Kat de. Choi thing hai pi ha pa. Vong thing na. Thil hahsa tah kisem a, aman toh hin pe dinga hi, kiman ja ja hi 1800. Aman jong tam de o hepa thing man. Acha. Chulai hi le numei ho lutna ding hi di dan hi chulai hi. Da pa achas. Nang sem am he o chi ho hi. Na nao sem na. O. Dukan ama, ahon te di chu na. Ahon lou na. Ina asem a, online ho a ju ji ham. Chuang hi abol a online a ju thei chu tulai a na. Dukan a bol khel khel lou le na. Pahcha hoi thei le jing e, chulai hi pahcha. Chi nangho sem chu na. Dukan na bol am. Online a na ju ham. Order thei na. Ahile tulai hi physical dukan set up ngai ngai lou, online a jong bol thei tai na market. Instagram dan. Josie Lhingpi Niang na. Josie Lhingpi Niang na. Instagram a nungah ho chun na khet diu chu Josie Lhingpi Niang na follow a na dei dei na dukan kati ve pahcha. Na dei dei dan va. Kisip jong kisip sah thei lou nge na dei dei na. Ti chu ahi jing o. Nungah ho. Nungah ho Bill Bus jong um in la hi. I gamsung uva dinga. Ground report bol ka bang jing e. Chu hi na, i gamsung uva chu hi tu chung kin a hi chu tabang ki promote hi. I gamsung uva entrepreneur ta ha ama a business hung startup ho hi. Chong hi nangho sem am he o. Bill Bus ho hi. Mi vang hi creative mong mong ahi tai o, ipi lampang hile. Craft and Create. Chi hin, chulai hi ahile. Traditional punan thangnang hei. Pi pun tai henu chu hi. Saipikhup chan na. Kai ve ta. Saipikhup bag. Hihen lang Saipikhup. Tie. Aban le tie, muffler. Muffler na. I dei dei mu jing thei hi, pon vest jong um in, pon sil jong um in na. Chu hi bon a nangho sem ham. Oh, no. Oh. Chu hi tulai tu chung thil kijoh hi, ama khut suh ngan a joh hi o. Chulai hi le Endurance Bookshop. Hi suh kei deu hi na Endurance hi Bookshop lai hi. Nilhah lang jong ahi tan. Ama hi he i u pau na. Ama hi Saikul langa kona hung kalsong hi na ti long he o, hi long. Saikul Kangpokpi, Saikul Thangkanphai a na. Kei jong Saikul ho kai chu la. Gangpikon ho ne na. Gangpikon ho na. Pachat um e. Chi ama khut suh ngan hi na, kipapi um lheh jing in tu chung kitetna jong hi ama hi, top 3 long na hi o. Kipapi um mong mong jing e. Creative, na creative mong mong e o, chu hi nangma design chu na. By Mangsi, ama hi a brand min hi le Mangsi na. Hi long hi lo. Nina by Mangsi. Instagram nei am? Nina by Mangsi o chi Instagram hi nungah ho. Fashion ngailu ho chun o. Chi Nina by Mangsi na. Ana follow so so te. Ahile, ale o. Wish you the best future o he o. Chulai hi nungah as. Nungah ho. Nungah ho. Choi nangho sem ham. Ha? Displays. Displaced IDP ho na. Okay. Yes. Ahoi thei lheh jing e na. Chi Saipikhup, chi Thangnang. Numei ho dinga chi lai hi lut le ngol na thei thei tai. Hung visit uvin. Ahivanga tua kichai ding tai ho na ti lou ha. Ka sopi khat jong an jao chu lai. Ti la sopi. Soi jat jat ham. Ai khat a rate hi na. Jat jat ham. 40. Cheng 10 a kipan na. Okay, okay. Nungah ho tu chung vang hi kichai dei tai, tuni hi last ahi tan. Aban teng le kum kit lha kit le chi sanga hoi jo pha jo a organize hung kibol kit ding ka tahsan e. Tu chun Godal inchi 1 le keh chu khat chu sold out ahi kit tai o. Kipah vale ho na. Lim o khat vei o. Khai le. Kipah me, kipah me. Nang khai kicho tang o. Kiam thei chu. Kiam thei mama e. 2500 a kila ing tau ma. Kila vo, kila vo, ko lang. 2000 ana. Oh, le, le, kila. Acha, acha, acha. 2000 last, last, last. Acha. Kipah me, kipah me, tu chun chang hi. Feet 1 pa chu 3K a ki sold out kit tai o, kipah me. Koi ham. Lai payment process a chi tai e. Chi adang ho toh i vet kah le unique that na, e khat a color jong hi unique nga unique he. A chemical jong a chom. Kipah me ha na. Kipah me. Lim kha ve na, kha ve nge lim. Tua hi photo session a kila ho lim kap kit tau te. One, two, three. Ui! Kichai, kichai, kichai. Aban kit le vang package jong na, thupi tah a kisim dei te gollhang ho na. Kipah me, kipah me. Galngam a jong hung visit ji vo aban ban le o. Tua hi. Kipah ten tu chun Galngam Art Product, Godal feet 2 chu sold out hi kit tai, kipah me o. Kipah me he o. Lim kha ve o, lim, lim, lim. Kikap chan thui tan tin tuni video apatna a kona chun ga compare leu chun tua hi athil jong hi kichai dei tai na. Kipah um lheh jeng in min jong aha choh thei tuni ong. Tuni video nga tau te chan hi tai. Chulai jong hi kiu the thu tan na. Masang sun lai a sanga chu. Masam talou. Min achoh chai gam ta hi. 8K ho jong, 5K ho jong na, kichai gam ta. Mi jong kichai gam ta ong.